kabasele mwitima waka kwa shimbe mwaza kongo na kumare kabasela mwela watu bilamba kiba jaji lolo chanza paji kombo tazila mwetu mwaka nyunga bilolo mwetu mwoma saka mwefumana kabasoni bilamba kabate jansenza kabasele kamwela Papa Jazz Chef Mwamba wa Mwamba Le Coq Pierre wa kabasele Umbo Kwimba Adiyaya kabasele kamwela Atana wa silve kabasele Wajina wamba tuba Wamalulale mukenge Wachibwa waliwele Wagracia milonda Wabantu katuwala Machiji bakashini bana Nuwela wabakai Ulankete mukuze wakalwa chibana Wakalanga bamatuma Bakakulwata Kabasela kamwela Wanangandu ya masebu nitabakwe Kujimulale suwanga chawe Tabela nampo bele bumwe mwingie Akuidi babipangu Mafafa boso kabasele Makenga de moto Kabasela kamwela Shanga dipenge Kashila mufundi la jipa Janza chaka shila chichichikese Chichichi bangu wa mamu Kabasele kamwela shanga vitenge Kashila mufundi la jipa Chaza chaka shila chichichikase Zambia kulame wa misumbe Kabasele kamwele Mumwe kujila kwai Abasela sungwa milo Muluba kwela mayumbi wakwela shiu Asama wa mukila mankoto bongo Masalayu wa nkonga ni mitelenge Balabala waka tende Mwijima waka fwanshimba Wa muchoto chabu impeni chabu kelenge Umbwe kujila kwanye Wana wachabu janachwe Wapata ni ngandu mbai Muntu ni mwine wabinafwa Wabilonda ni woja mukwambuye Ningamba muni kabasela tatwe Wabende kabwenda mugwete ndibile Muturu etwa ile mwa mugenyi mwa
intérprete del conseil. Bana 48 Fadelo na Seychelles. Alukuna wantumba Baba Chongo